Merhabalar, Filiz Gökdemir ben. Kumaş Fırsatı YouTube kanalında yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda ne mi dikiyoruz? Kapüşon astarlı bir kaban dikiyoruz. Harika, önden düğmeli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben farklı buklet kumaşlarımızdan birini seçtim. 2,5 metre kumaş kullanacağım. Normalde 2 metreden dizlerde bir kaban çıkartabiliyoruz. 42 beden aralığında yapıyorum tabii ki kabanımı. 2,5 metre kumaş kullanıyorum kapüşonlu olduğu için. 1,5 metre astar, bir de telam var. Buyurun dikmeye başlayalım. Öncelikle çalışma alanımızı oluşturuyoruz. Düğme patı için 4 santim bırakıyorum. 1 santim dikiş, 3 santim pat. ...9 santim yaka, standart biliyorsunuz. Düşük kollu yapacağım. 23 bırakıyorum kolumu. Kol evini kaban olacağı için biraz geniş bırakıyorum. 23. Şuradan tabii ki bir 5 santim omuz düşürme payımı veriyorum. Öncelikle düz çizgimi alıyorum. Daha sonra kol düşüklüğümü veriyorum. Göğüs düşüklüğümü veriyorum. 27. Temel beden kalıplarımızda göğüs düşüklüğünün nereden ölçüldüğüne bakabilirsiniz. Linkini paylaşacağız videomuzun altında. Şimdi patım hariç göğüs ölçümü alıyorum. 4'e bölüyorum. Artı 2 santim bolluk payı ekliyorum kabanda. Daha bol istiyorsanız kaban olduğu için 3 santime kadar da ekleyebilirsiniz. Düzümü alıyorum. Kaban boyumu alıyorum. 97. Bel düşüklüğüm 42. Bel düşüklüğü itibariyle basen düşüklüğüm 20 santimdir standart ölçümüzde. Hemen yerlerini belirliyorum ve düz çizgilerini alıyorum. Burada bel çizgisine ihtiyacım yok. Düz bir kaban modeli ineceğim. Basen bölü 4 artı 2 santim bolluk payı. Aynı genişliği, eteğin çok geniş olmasını istemiyorsam 1 santim fazlalıkla eteğe de veriyorum. 30 santim. Şimdi çizgilerimi birleştiriyorum. Önce etek kısmı ve basen ve koltuk altı basen. Düz bir beden oluşturuyorum. Burada 4 santim iniyorum koltuk altından. Kol işaretim burasıydı ve şöyle bir meyil olarak ovalleştirip koltuk altını çiziyorum. Kol evini çizerken şöyle hafif bir meyil vererek düşük kolumu çiziyorum. Yakama geldiğimde yüksek yaka yapacağım için kapüşon takacağız biliyorsunuz. 7 santim evet, yakamı belirliyorum ve birer santim dikiş payı bırakarak kesiyorum. Yakamız 0. Etekte kıvırma payını bırakmıştım. O yüzden eteğimi 0 kesiyorum. Ön parçayı ikiye ayırıyorum. Arka beden için kumaşımı yine kumaş katından katladım. Şuradan 1 santim arka dikiş bırakıyorum. Çalışma alanı için düz bir çizgi oluşturuyorum. Ve 3 santim
aşağıya doğru bir çizgi çekiyorum. Bedene doğru. Ön parçamı alıyorum. Pat çizgimi arka bedenin dikiş çizgisine denk gelecek şekilde aşağıdan çizdiğim çizgiye yerleştiriyorum. Burada arka bedenim 3 santim yükselmiş oluyor. Yakamı buradan yapıyorum. Yani üstteki çizgimden. Gördüğünüz gibi. Ve kol evimi de yine üstteki çizgime denk gelecek şekilde yakadan itibaren çiziyorum. Evet. Burada sadece omuzda dikiş payı bırakıyorum. Onun dışında tüm bedeni aynen ön bedene göre kesiyorum. Kol kesimi için kol evimizin ölçüsünü alıyorum. 25,5 ve omuz ölçümü alıyorum. 24 santim. Bunu kolumuza nasıl uygulayacağız? Düşük kol dedik. Onun için öncelikle şuraya 25,5 yani kol evinin genişliğini veriyorum. Ve şuradan 4 santim kadar aşağıya iniyorum. Düzümü alıyorum. Keserken düz olarak değil de şöyle tepesini hafif oval olarak kesiyorum. Kol boyumu nasıl ayarlarım? Bildiğiniz gibi omuzumuzu ölçtük 24 santim. Köprücük kemiği itibariyle şu şekilde duruyorum. Şöyle kolumun ölçüsünü alıyorum. Buradan omuz payı ölçtük 24 santim. 72 geliyor benim kolum. Köprücük kemiğinden bileğe kadar. 24 santimi 72'den çıkartıyorum. Kalan benim kol uzunluğumdur. Düşük kollarda. Tabii ki biz buna bir 5 santimde astar kıvırma payı vereceğiz. 72'den 24'ü çıkarttığımızda 48 kalıyor. 53 santim kol evi uzunluğum. Bilek genişliğini istediğiniz kadar verebilirsiniz. Ben dikiş payı ile birlikte 14 santim veriyorum. Düzünü alıyorum ve bilek ve koltuk altını buradan birleştiriyorum. Çok geniş olmasını istemiyorsanız şuradan hafif bir ovallik verebilirsiniz. Arzu ederseniz kol için. Diğer kol için aynı şekilde kumaş katına yerleştiriyorum ve kesiyorum. Kumaşımı kumaş katı gelecek şekilde tekrardan katlıyorum. İnce bir ön patı keseceğiz. 0 olarak yerleştiriyorum kumaş katına. Gördüğünüz gibi. Önce yaka ölçümü alıyorum. Alt taraftan ölçümü alıyorum ve bunu açıyorum. Burada yapmam gereken omuz payımı 6 santim veriyorum. Etek kısmını 12 santim veriyorum. Ve tabii ki 7 santim de yukarıdan. Astarımı ve patımı kısa kesiyorum. Evet, buradan 12'yi buluyorum. Bu şekilde düzünü alıyorum. Ve buradan itibaren şu şekilde hafif oval olarak geliyorum. Bu tarz kumaşlarda kumaşımın tersini düzünü dikerken karıştırmamak için ters kısmına işaretimi alıyorum. Dikerken kolaylık olsun diye. Kapüşon ölçüsü için öncelikle ön yakamın tamamının ölçüsünü alıyorum. 17 santim. Arka yakamında dikiş payını bırakarak ölçüsünü alıyorum.
11 santim, 17 daha 28 santim. Şöyle bir 5 santim kadar çizgimi çekiyorum. Kapüşonumun yüksekliğini 40 santim olarak ayarlıyorum. ...35 santim kadar bir dikdörtgen oluşturuyorum. Evet. Şimdi burada yapmam gereken 28 dedik kapüşonumuzun ölçüsü. Birer santim dikiş payı 28-29. 29'u şuradan tutuyorum. Buraya. Şöyle hafif bir meyil vererek bu şekilde kapüşonumu çiziyorum. Evet. Daha sonra çizgilerimin ortasını buluyorum. 28, 14, 40, 20. Şuradan itibaren hafif bir yuvarlama yapıyorum. Ve bu şekilde kapüşonumu çizimini bitiriyorum. Astarlı bir görüntü istemediğim için kapüşonumu 2 kat olarak dikeceğim. Cebim için şöyle bir yine dikdörtgen oluşturuyorum. Şuradan 10 santim, buradan 18 santim ve şu şekilde yuvarlıyorum. Bunu riganızla da yapabilirsiniz. Şuradan hafif kenarını oval dönüyorum ve cebimi kesiyorum. Arka pervaz için kumaşımı 2'ye katlıyorum. Şu şekilde kumaş katı bana bakıyor. Arka bedenimi alıyorum. 1 santimlik dikiş payını bırakarak gördüğünüz gibi fazlalık bırakıyorum. Aynı şekilde dümdüz yerleştiriyorum. Çok dikkat ediyorum dar gelmemesi için. Yakadan çiziyorum ve omuz. Omuzu ön pervazda olduğu gibi 6 santim yapıyorum. Aşağıyı da açıkçası ne kadar büyük bir arka pervaz istediğinize bağlı olarak bu şekilde çizebilirsiniz. Astarımı 2 kat yapıp önüme yerleştiriyorum. Öncelikle pervazımı alıyorum. Şu şekilde 2'ye katlıyorum. Fazla kumaş ziyan etmeyelim. Şuradan sıfırdan yerleştirip açıyorum. Eşit olması için 2'ye katladım. Önce pervaz çizgilerimi belirliyorum. Daha sonra ön parçamı alıyorum. Belirlediğim pervaz işaretimden neydi bizim omuzumuz? 6 santim. Ön tarafımızda 12 santimdi. Hemen çizgilerimi eşitliyorum ve kabanımın kalan kısmını bu şekilde çiziyorum. Evet, 7 santim pervaz kısmım buraya geliyor. Gördüğünüz gibi düzünü alıyorum. Ve kenardan da 1,5 santim dikiş payı kalacak şekilde kesiyorum. 0 kesiyorum astarı dikiş paysız. Ön astarım hazır. Arka astarım için
Kumaş katı bana bakacak şekilde yerleştiriyorum. Arka parçamı alıyorum. Sıfır olarak yerleştirip kesiyorum. Ve arka astarımı da 7 santim kısaltıyorum. Arka astarıma pervazım için kestiğim parçayı yerleştiriyorum. Şöyle 1 santim dikiş payı verecek şekilde. Ve kesiyorum. Kolu yerleştiriyorum. Birebir 7 santim astarımı kısaltıyorum. Cep içinde 2 tane astar kesiyorum. Ve kesimimiz bitti. Şimdi dikişe geçiyoruz. Evet, öncelikle kapüşonlarımızı dikiyoruz. Şu şekilde önüme alıyorum. Şurası başlığımızın açık olacak kısmı. Burası yaka kısmı. Hemen şuradan ikisini de ayrı ayrı dikiyorum. Hemen bu şekilde çeviriyorum ve şuradan payını bir kenara iterek tekrar bir dikiş geçiyorum. Üstten, düzünden. Evet, ikisini de bu şekilde hazırladım. Gördüğünüz gibi. Alıyorum hemen orta taraftan düzü düzüne bakacak şekilde ilk iğnemi takıyorum. Şimdi ön taraftan birleştirme yapıyoruz. Yani iki kapüşonu birbirine ekliyoruz. Bakın şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi kapüşonum şu anda hazır. Hemen şuradan şöyle 1,5 santim kadar pay bırakıp bir de önüne bir gaze dikişi atıyorum. Cebimize alıyorum. Arkasına tele yapıştırdım. Düzü bana bakacak şekilde önüme alıyorum. Astarımı alıyorum. Düzü düzüne bakar vaziyette yerleştiriyorum. Sadece üst kısmı açık kalacak şekilde komple dikiyorum. Üçkenarla. Açık kalan kısmı şu şekilde içine doğru kıvırıyorum. Şuradan bir ayak boyu mesafe bırakacak şekilde dikiyorum. Çepeçevre tüm cebi aynı şekilde bir ayak boyu mesafe bırakarak ilk etapta dikiyorum. Arka bedeni alıyorum. Şu şekilde ilk etapta ortadan dikiyorum. Ütüleyerek güzelce açıyorum paylarını. Daha sonra ön parçalarımı alıyorum. Omuzlar birbirine denk gelecek şekilde omuzdan dikiyorum. Kollar için şu şekilde düzü bana bakacak şekilde kol kısmını önüme yayıyorum. Kestiğim kol parçalarını alıyorum. Düzü bana bakacak şekilde katlayıp kolu bedene yayıyorum ve omuz çizgisine yerleştiriyorum.
eşitleyip dikiyorum. Şimdi koltuk altlarını tutuyorum. Dikişler üst üste gelecek şekilde yerleştiriyorum. Kol uçları ve beden. İki tarafı aynı şekilde iğneledikten sonra bedeni komple dikiyorum. Omuz başı itibariyle 40 santim ölçü aldım ben. Siz de kabanın bitmiş halini giyip cebinizi kendi istediğinize göre yerleştirebilirsiniz. Önlerden 7,5 santim santimleyerek, eşitleyerek cebi kabanda istediğim yere yerleştiriyorum. Astarımızın arka bedenini alıp önümüze seriyoruz. Kestiğimiz pervaz, arka pervaz, tel aladım gördüğünüz gibi. Ortalıyorum. Düzü düzüne bakar vaziyette ortalıyorum. Astarımı da ortalıyorum. Düzü düzüne bakar vaziyette ters bir şekilde yerleştiriyorum. En başını alıyorum. Pervazın omuz kısmına iğneliyorum. Çünkü dikiş payı vardı biliyorsunuz arka bedenimde ama pervazımda ve astarımda dikiş payı bırakmadım. Yani tam astarımın orta kısmında ufak bir pilem kalacak. O da arkadaki robadaki genişlik astarda çekme yapmasın diye bıraktığımız bir fazlalık. Bu şekilde iğneledikten sonra güzelce dikiyorum. Ön parçalarımı alıyorum. Ön klapalarımı alıyorum. Şu şekilde kesmiştik hatırlarsanız. Düzü düzüne bakar vaziyette çevirip uçtan uca iğneliyorum. Boydan boya ikisini de dikiyorum. Evet, pervazlarımı da bu şekilde diktim. Görüyorsunuz ön klapalarımı, astarıma. Şimdi alıyorum. Düzü düzüne bakar vaziyette astar parçalarımı omuzdan birleştiriyorum. Dikiş payı dikiş payına denk gelecek şekilde iğneliyorum. Ve iki omuzu dikiyorum. Kolları bedende olduğu gibi aynı sistemle yerleştiriyorum. İki kolda dikiyorum. Astar bölümünü de kolları diktikten sonra koltuk altından birleştiriyorum. İki bedeni tamamen dikiyorum. Ve kol. Komple dikiyorum. Kapüşonumu ortalıyorum. Kabanımın orta kısmı görüyorsunuz arka dikişim. Düzü düzüne bakar vaziyette orta dikişleri birbirine denk gelecek şekilde iğneliyorum. Ucunu alıyorum. 1 santim dikiş payı bırakarak
ucunu yerleştiriyorum. Daha sonra bedenim. Diğer tarafta aynı şekilde. Kapüşonumu iğneledikten sonra içinde kalacak şekilde, şu şekilde tersinden önüme seriyorum kabanımı. Astarımın tersini çeviriyorum. Sırt sırta seriyorum. Kolları bu şekilde düzelttikten sonra çeviriyorum ve bu şekilde öpüştürme dediğimiz sistemle iç kısımlarını çevirerek dikiş itibariyle başlıyorum iğnelemeye. Ve kolları iğneledikten sonra alıyorum. Üst üste gelecek şekilde yatırıyorum. İlk etapta yaka kısmından iğnelemeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi klapalarımı da teleladım. Omuzlar birbirine denk gelecek şekilde iğneliyorum. Ve daha sonra alt etek kısmını eşitleyerek iğneleyip dikiyorum. Şuradan. Gördüğünüz gibi dikiş paylarımız birbirine bakacak vaziyette, denk gelecek şekilde. Etek ucunu, yakayı ve kol ağızlarını dikiyorum. Ön tarafı bakın bu şekilde düzlüyorum. Şurada gördüğünüz gibi etek kıvrıma payımız yukarı çıktı. Daha sonra güzelce iğneliyorum ve ön klapamı dikiyorum. Kolumuzun astarlı kısmından birinden şöyle bir mesafe açıyorum. 15-20 santim kadar. Tutuyorum kabanımı güzelce buradan çekiyorum. Uğur bu kaban buradan nasıl çıkar diyor ama tabii ki biz sihirbazız, her şekilde çıkartırız. Evet. Tabii ki açık olan taraftan uçları da güzelce çekiyorum, düzeltiyorum. Evet. Önce yakamız, sonra etek ucumuz, daha sonra kolumuzun açık kalan kısmını şu şekilde tutuyorum. Ve dışarıdan dikiyorum. Evet. Evet, şimdi düğmelerimizi de dikeceğiz ve matmazelin üzerine göstereceğiz sizlere.
kapüşonlu astarlı kabanımızı diktik gördüğünüz gibi. Güzel bir cep detayı ekledik. Sizler de ceplerini istediğiniz boyutlarda, istediğiniz modelde yapıp üstüne yerleştirebilirsiniz. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. YouTube kanalımıza abone olmayı, Instagram sayfamızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarımızda görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.